Djentis, muitu bo tardi, muitu boa noiti i muitu bon dia tudu kabuverdianu spadjadu na tudu kantu du mundu. N sta li, en primeru di tudu, ta agradese tudu kes algen ki fla-m, ki inkuraja-m, ki da-m palavras di forsa, korajen pa asidenti ki N sufri oji 5 óra palmanhan pa 6 óra na autostrada. Gósi li talvês nen ka podia staba li, N podia staba na ospital ô na simitériu purkauza foi tróki kes uma kamion atreladu fulia-m pa fóra di strada, N para na meiu di autostrada, tudu karu ta libra nha karu. Djentis, kel-la foi un lokura. I foi un koiza mésmu dolorozu ki N ka ta dizeja ningen di ninhun rasa, ninhun ser umanu, ninhun animal. Purkê N ka móre, N ka kontise koizas más gravi. Karu ovi un di stragu, damage, gravi. Má kel-la é ka inpurtanti. Inpurtanti é di Deus proteje-m. I tanbê é ka odju, é ka bóka di mundu, nau. Ami N ka ta kridita na kel-la. Ami N ta kridita ki Deus proteje-m di un grandi mal. Mas é ka pamodi N tive asidenti ki N ta ben kai pa baxu pa N ben fika duenti, pa N fika kaladu. Nau. É un luta spiritual tanbê. Pur isu ki N sa ta ben fla nhos ki N ten ki fala pa imigranti. Djenti, nhos konpartilha, nhos para li, nhos para li pamodi dja es kumesa mexe na live. Dja es kumesa mexe na live, nton nhos konpartilha, nhos konpartilha, tudu imigranti konpartilha. Pa tudu imigranti konpartilha es live li, tudu imigranti pa konpartilha. Es live li nhos obi li pa tudo imigranti konpartilha es live li xan odja imajen si sta dretu imajen sta dretu pa tudo imigranti konpartilha o u ki nsa ben fala oji nu teni un dizafiu nhos para konpartilha pamodi imigranti é ka besta. Nhos sa ta obi? Emigranti, nu ka sta li pa nu tratadu di besta mas. Imigranti é ka buru ki ta karega padja pa ba da otu limaria pa kume. Imigranti é ka kabalu ki ta rasta Kes uma i mo kes ta txomadu karosa. Imigranti é ka boi, é ka baka ki é pa ba podu na pa ta tora i na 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 fugera o na kau ki ta fazedu grogu, na kel pilor kuza ki ta tora di muinhu di faze grogu. Imigranti é ka un analfabetu. Imigranti é algen ki ta vive na primeru mundu. Imigranti ta papia kriolu, ta papia, ta ntende purtuges, tudu pode ka papia purtuges. Ta ntende purtuges, ten go kel ki ta papia purtuges pamodi e ba Purtugal, ten kel ki ta papia italianu pamodi e ba Itália, ten kel ki ta papia spanhol pamodi e ba pa Spanha, ten kel ki ta papia franses pamodi e ba pa Fransa, ten kel ki ta papia alemon pamodi e ba pa Alemanha, ten kel ki ta papia olandês pamodi e ba pa Olanda. I ten kel ki ta papia inglês pamodi ben pa Merka, e ba pa Inglaterra, e ba pa Holanda, pamodi Holanda ta papiadu inglês. Nton imigranti, trapitxi, diskulpa-m, thank you. Nton imigranti, nu ka pode dexa nunhun pulítiku di Kabu Verdi, nunhun partidu, nunhun grupinhu, nun rasa di Kabu Verdi pamodi e ba universidadi pa el trata-u pamodi abo é un ritardadu. Abo é un buru, abo é un besta, porque imigranti duranti 50 anu di dimokrasia, di indipendênsia, trapitxi, diskulpa-m, trapitxi, 50 anu di indipendênsia y 34 anu di dimokrasia, imigranti tratadu di besta y di buru. Diputadus ki nu ten na parlamentu nunka difende-nu, pamodi nos é besta. Pamodi nu sta fazeba papel di buru, di idiota. Imigranti na, na, na alfândega, nhos oe mo ki nu ta pasa. Nu ta manda bonberu, nu ta manda anbulánsia, nu ta manda kontentor di kama, di koizas pa ospital, nu ta manda ajuda ki pa família, é bidon, é karu, nu ta manda tudu pa Kabu Verdi dizenvolve. Má nu ta tratadu di besta, di buru, di kabalu, di, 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 di baka ô di boi ki ta podu na trapitxi pa faze kana, pa pila kana. Anos nu ta tratadu komu pilador di kana. Algen mizeriável na Kabu Verdi ki ben di família mariadu ta vive a kusta du ben i du milhor. Anos nu ta pila kana. Anos pila, é ka nos ta pila kana. Pamodi ki ta pila kana, anos nu ta tora ki ta pila kana é boi má ki ta toma mel é kes algen ki sta xintadu na puder. Nton, es live li ki N sa ta ben faze é ka é ka live di brinkadera, purki u ki N sa ta ben traze pa imigranti, ainda ki N tene nha dor na piskos, pamodi dor ta ben dispos, N tive asidenti, ma djentis, N ka more nau. Nton, pur isu ki N sta li ta ben traze es asuntu li muitu inpurtanti. Ki ninhun pulítiku, ninhun partidu na Kabu Verdi poi imigranti frenti di Kabu Verdi. Djentis, N sta sertu o N sta eradu? Tudu partidu ki subi puder, imigranti senpri fika pa tras, imigranti senpri fika bandonadu. Djentis, Ami N ka sa konta stória nau, é faktus. Ô N ka sa kria un stória imajináriu nau, son faktus. N ta faze-u pergunta, kantu pursentu di imigranti ki ten invistimentu na Kabu Verdi? Ka ten nun pulítiku ki ta ben, ka ten ningen di ninhun partidu ki ta ben baradja-u kabésa más. Es kanal li signifika poi lánpida na menti di povu i é vós di povu. I povu di Kabu Verdi, imigranti é 3 bês ô 4 bês más di ki populason di Kabu Verdi. Nton anos é más povu, más txeu, más puder, más dinheru, más spriénsia, purkê ki ta trabadja na Kabu Verdi é kel un grupinhu, kes otus ta vive maioria na pobréza. Nton anos é kel imigranti ki é speransa di família. Ninhun partidu na Kabu Verdi é speransa di família. Partidus é speransa di ses família. Partidu é speransa di kel pulítiku ki sa ta konkore. Pamodi en plenu sékulu 21, ate inda nu ta atxa kaza algen ta pupu na lata na meiu di sidadi kapital di Kabu Verdi, ta pupu na lata, ta xixi na lata, ta bota la ribera. Bu ta atxa algen inda ta ta kunpra baril di agu pa poi na kaza pamodi ka ten agu na kaza i nen xafaris ka sa funsiona. Nton, kel-li é na kapital. N ka sa ta fala-u na Mai, N ka sa fala-u na São Nicolau, N ka sa fala-u na Boa Vista, N ka sa fala-u na Sal, N ka sa papia-u na kes otus ilhas, nau. N sa ta fala-u di rialidadi di Kabu Verdi. N ka sta li na blasfémia, nau. N sa fala-u rial. É inposível ki imigranti inda ka persebe ki é nos ki é mutor di dizenvolvimentu di Kabu Verdi. Pamodi nos dizenvolvimentu sta dentu di kaza. Txeu família ka tinha kuartu banhu. Imigranti faze más kaza banhu di ki tudu kredu. Pamodi tudu imigranti na kaza di se mai ku se pai faze kaza banhu. Imigranti faze primeru andar, faze sugundu andar, faze terseru andar, imigranti poi karu, imigranti poi loja, imigranti faze kel-li, imigranti faze kel otu. Má kuzê ki ta kontise? Nhos repara modi ki xinês ta sai la di porkaria di Xina, di undi ki N xa N ka ben nerva Pamodi N sta xatiadu mesmu. Modi ki xinês ta sai la di ka sei di undi, la di Ázia? Nhos sabe un viajen di Xina pa Kabu Verdi kantu óra ta ten? E ta ten más di 24 óra. Pamodi ka ten nun voo ki ta sai di Xina diretu Kabu Verdi. E ten ki faze skala pa un monti país. Às vezes ta ba Dubai, às vezes es ta para, é un monti país ki é pa es bai ti txiga, pa es txiga na Kabu Verdi. I es ten más puder di ki imigranti. Pamodi disgrasiadu di pulítikus ki nu tive na Kabu Verdi. Partidus pulítiku é ka soluson di Kabu Verdi. Soluson di Kabu Verdi é bo. Sima paicv dja ganha, nhos obi un koza mutu inpurtanti li, sima paicv dja ganha, Kabu Verdi sa da marilinha. Kabu Verdi sai di imigranti, é ka di, é ka di amarelinha pamodi partidu, ka sin? Ma é nos imigranti go ki sta ben faze diferensa nes legislativa. Gentis, si bo ki ta poi kumida na meza, bo ki ta disidi na bu kaza ken ki ta vota na kenha i na kenha ki bu kre, na ki partidu bu kre pa el vota. Nunhun di nos nu ka ten un favor di un partidu. Ka ten nun imigranti ki partidu faze-l ser algen el na imigrason. Oji N ten asidenti di karu, kenha ki sa ta ba paga-m tudu kes kustu ki N tive di nha karu? Insurance ta paga, ma dispos el ta ben, mi ki ta ben paga-l tudu, bon, dispos el sa subi-m insurance. Dor na piskos ki N ten, talvês manhan N pode sta na ospital. Insurance ta paga un parti, ma mi N ta paga kel otu parti. Ala N ta ba aluga karu, N ta ba aluga karu, nhos obi, N ta aluga karu. Karu, insurance ta paga un parti, kaba, Alex ten ki paga pa dia un xis persentajen. Nton, insurance, tudu koiza di nos imigranti é nos ki ta paga ku nos dinheru. Nu ka ten favor di ninhun guvernu di Kabu Verdi. Agora, nu ten u pior, nu ten abuzu di guvernu riba di nos. Pur isu ki N sta di, nhos konpartilha, no, nhos konpartilha, jenti, nhos konpartilha. N kre pa nhos konpartilha, nhos konpartilha pa korda otu imigranti, pur kauza Voz di Povu é un kanal, Voz di Povu é un kanal di imigranti. É un kanal di imigranti pa ten voz na Kabu Verdi. Nhos ba ta, nhos, nhos konpartilha, jentis. Djentis nhos konpartilha, nhos konpartilha. Kuzê ki N krê fla-u? Sen bo, Kabu Verdi ka ta ba nunka-u. É mórti. Sen bo, sen mi, sen nos. PICV ka pode da povu kumida, MPD ka pode da povu kumida, UCID ka pode da povu kumida, PP ka pode da povu kumida. Nunhun partidu di Kabu Verdi ka ta poi nunhun sentavu na meza di koitadu di Kabu Verdi. Xinês ka ta poi kumida na meza di nunhun kabuverdianu. Kes otéis ki ten na Sal i Bovista tanbê ka ta poi kumida na meza di ningen, pamodi algen ta trabadja la sploradu mo skravu. Nhos sabe kual é funson di skravu? Es ka ta pagadu dretu, xinês ta splora nos povu. Ka ten un sindikatu pa difende kes funsionáriu koitadus di loja xinês. Ta trabadja 24 óra, mo dodu, ku fin di simana, ku tudu. Es ka ten nun direitu. Si kai ki kebra pé na trabadju, ka ten suguru, ka ten nada. Nton, nhos obi li, anos nu ka sta li pa nu disvaloriza, nhos obi, nu ka sta li pa nu disvaloriza trabadjus di ken ki ta trabadja na Kabu Verdi nau. Nton pur isu ki N sa ta fla-u, anos nu ten un vantajen. Tudu pai di família lenbra ki bu tene bu mudjer, bu tene bu maridu, ka bu ten bu fidju, bu tene bu kaza, bu tene bu vida fetu na stranjeru. Bu ten un responsabilidadi di bu kuida di imajen di nos kumunidadi. É ka vizita di prizidenti, nen di ministru, nen di diputadu ki sa ta ben mostra imajen di Kabu Verdi. Ki ta mostra imajen di Kabu Verdi é nos. Purki imajina si N moreba na asidenti, saltu lugar, na asidenti, es ta daba na tilivizon, Alex Évora, un ativista kabuverdianu li na Mérka móre, tudu kabuverdianu ta odja-l na jornal, tilivizon internasional, un kabuverdianu. Es ka ta fla-m fransês, es ka ta fla-m italianu, es ka ta fla-m xinês, es ka ta fla-m giniensi, es ka ta fla-m senegal, es ka ta fla-m ninhun povu du mundu. Un kabuverdianu di idadi X ki nase na ilha tal, ki ta mora na Massachusetts, ki txiga Mérka duranti X anu, ta trabadja na UMass, isu tal tal, derivadu asidenti, e móre la na autostrada na X óra li na Mérka. Tudu tilivizon di Kabu Verdi ta da na nómi di un kabuverdianu. Nton, kuzê ki N sa ta fla-u? Tanbê, si un kabuverdianu panha pistóla, sai na rua pa ba mata algen, ta fladu kabuverdianu. Pur is, N sta dretu, Exa Araújo. N sta dretu, ku grasa di Deus, N sta dretu. N sta xinti uns dor, má N ta spera ki ta ivoluson ta ser ménus. Kuzê ki ta kontese? Imigranti ten ki toma nos téra. PICV ka pode toma téra, UCID ka pode toma téra, MPD ka pode toma téra. Ki ta toma téra é nos ki ta vota, nos ki tene puder. Diputadu ka ta toma téra. Purki ami N ta kridita na bu puder. N ka ta kridita na puder di ninhun partidu, pamodi ninhun partidu ka ta poi kumida na méza di algen. Ka ten nun partidu di Kabu Verdi ki ta pensa na povu moda imigranti ta pensa. Nhos odja un partidu ivakua algen pa ba pa Dakar? Nhos odja? Nhos ka odja. Nton, nos imigranti nu ten ki rispetadu na Kabu Verdi. I es autarkia li, dja nhos konpartilha, nhos konpartilha más, ka nhos fika paradu. I nes autarkia li, kuzê ki kontise? Nes autarkia li, nu dimostra sen puder di vota, Nu dimostra ke nos nu ten puder dentu di nos kaza, dentu di nos familia. Ka nhos dexa nun pulitiku, ningen disvia-u di bu mensajen ku sa risponde, ku sa ta seta gosi li. Ka bu kridita na ninhun partidu. Akridita pamodi abo é kapaz di transforma bu povu. Bu ten opinion propiu. Si bu ka ten bu opinion propiu, si bu ka pensa un Kabu Verdi para todos, akredita pamodi bu ta fika partidu, bu ta fika divididu. Pamodi ti dentu di partidu ten divizon, ten konflitus, ten prublemas. Algen dentu di partidu ka ten konfiansa mesmu es ku es, purki tudu é un jogu di interesi. Anos imigranti é ka jogu di interesi. Anos é jogu, ka jogu, é di sobrivivensia di familia. Di kada un pulitiku ki ben nos kumunidadi, es ki debi kori nos tras, é ka nos ki debi kori ses tras. Nu ten ki kebra es puder ki pulitikus tene na ses kabesa kriadu pamodi es ki é más inpurtanti di Kabu Verdi. Nau, más inpurtanti di Kabu Verdi é imigranti ki ta poi kumida na na kaza, na meza, na skola, na jardin, ki ta ki ta ajuda banku di Kabu Verdi. Si imigranti rizolve tra dinheru di banku di Kabu Verdi é un dizastri. Si ten lei di tudu imigranti linpa dinheru, kau ta da ta kolapsa. Pamodi xinês ka tene dinheru na banku Kabu Verdi, italianu ka tene dinheru, purtugês ka ten nun rasa na mundu ki ta poi dinheru na Kabu Verdi. E ta poi na Suísa, e ta poi na otus país. Anos nu ta tra di Suísa, nu ta tra di Holanda, nu ta tra di Inglaterra, nu ta tra di Portugal, nu ta tra di Merka, nu ta tra di tudu país, nu ta poi la na nos téra. Imigranti, nhos obi un koisa li, nu ten ki poi pulítiku rispeta nos opinion, nu ten ki poi rispetu pa imigranti ser rispetadu. Imigranti é pa pulítiku ta baba si, ta fla obrigadu, obrigadu. É ka nos ki é pa ben pa fla-s obrigadu, nau. É es ki é pa ben fla-nu obrigadu. Pamodi na Covid 19, nos ki salva koitadu pa ka móre, pamodi nen guvernu ka tinha kondisons di daba povu. Imigranti fika ta sai ta faze live, ta txora, ta da ataki, ta pidi pa odja si nu ta salva, si nu ta manda dinheru pa es kunpra água. Pa es ten kumida. Kumida é ka kumida, arroz ku óleo. Guvernu da alguns algen arroz ku boion di óleo, 2 kilu di arroz ku boion. Imigranti, anos é ka obrigadu mandaba nada, nau. Ma anos nu ten amor na kurason. Nhos obi li, xa-m fla nhos un kuza li. Partidus di Kabu Verdi, es ta difende partidu. Partidu sta sima di un karker interesi di un karker algen ki sta dentu di partidu. Oh Yuri, pa N fala di Orlando Dia N ten ki obi-l, inda N ka obi, inda N ka obi, N ka ta papia kuza ki N ka obi, inda N ka obi. Kuzê ki sa ta ben kontese, nhos obi, kuzê ki sa ben kontese? Es imigranti atual é ka imigranti di ténpu nha pai. Abo é ka kel imigranti di ténpu antigu. Abo é un imigranti di teknolojia na mon. Abo é imigranti di tilifoni na obidu. Abo é imigranti di WhatsApp, imigranti di Facebook, imigranti di Instagram, imigranti di, di tudu, di tudu kes Projetu ki ten. Kanta ba oial Yurba kanta kanta ba oial Gosi di é ka ora N ta disfoka Abo é ka forsa nau Nu bai ku kalma Mi N ka odjal inda N ka pode papia del Obi keli Kaba N ta ben ku Deolando dispos Kuzê ki ta kontesi? I nau, mi N ka pode papia del gosi li, N ten ki ba obi-l. Ya, N ta, N ta ba odja-l, N ta ba odja-l, ok. Nton, kuzê ki N krê fla nhos, gentis, é di muita inpurtánsia. Ka ten nun pulítiku na Kabu Verdi ki da izenson alfandegária móda xinês ten na Kabu Verdi. Ka ten nun pulítiku di Kabu Verdi ki da un da imigrantis pa ten ses ajênsias di viajen, kanpani di manda, nhos obi li, di manda avion pa Kabu Verdi. Nhos sa ta obi? Ka ten un imigranti ki dadu pa es djunta pa es ten 4, 5 barku na Kabu Verdi. Djentis, mi sa ta fala faktus. Gosi li, un kalker imigranti ta rizolve ba faze un kuza na Kabu Verdi, e ta bai, bu ta ba abri un, un otel, bu ta, bu ta bai ku dinheru, akredita pamodi dispos bu ta ben duenti di Kabu Verdi. Pamodi bu ten ki ser di un partidu A o di partidu B. Si abo é di MPD ki sta na puder gosi li, bu ten tudu apoiu i bu ta paga pa baxu meza tanbe, bu sta ntende? Imigranti ka pode ba invisti pa sa ta paga pa baxu di meza pa el pode ten se invistimentu na Kabu Verdi, el ka pode. Kel abuzu li ten ki kaba. Bu ta ba tra un dukumentu, bu ta bai pa un kalker funson, es ta fla-u si, nau, si bu da-m xis, Ah, si bu da-m xis, nton, nton i N ta faze-u dukumentu más faxi. Kel-li ka pode izisti pa imigranti. Nau, ami N ten ki viaja. Nau, ma ami pa, ami pa N faze-u el, N ten ki faze-u un trabadju, bu ten ki paga-m el. Kel-li ka pode izisti más na imigranti. Imigranti ta paga koruptu pa koronpi-l se própi a el. É triste e é um coisa penoso por causa imigrante ba leba desenvolvimento pa Cabo Verde. Imigrante ka ba pidi favor na Cabo Verde. É li ki imigrante, li ki nhos ta alimenta, nes canal li ki nhos ta alimenta. Imigrante ka sta na brincadera. Imigrante ka sa nporta ku ninhum partido. Imigranti sa ta nporta ku dizenvolvimentu di imigranti pa ten un statutu na Kabu Verdi pa imigranti ten kondisons di da povu trabadju, di da povu kumida. Anos nu ka pode ta trata nos povu. Nhos é mo ki pulítika i filozofia di imigranti. Manda dinheru. Povu di Kabu Verdi, pulítikus di Kabu Verdi son parazitas. Purki Kabu Verdi non produz nada. Nhos fla-m kuzê ki Kabu Verdi ta produzi. Kuzê ki Kabu Verdi ta manda-nu di Kabu Verdi pa nos na stranjeru? Nhos responde-m. Pur isu ki N sa ta fla kada un di nhos li, gentis, kada un di nhos li é di un responsabilidadi di tudus i para tudus. Nhos sa ta obi? Di tudu i para todos. Kuzê ki N krê fla nhos? I emigranti ka pode fika ta manda emigranti tu, tu, tudus milionáriu. No, para di. Ó konsilhen des les. Milionáriu é nos ki ta enpobrise, nu ta enrikise-s. Nhos odja, dadu 50 milhons di euro pa Ulisses Correia Silva, pa Ulisses Correia Silva faze hospital na Praia. Na undi ki kel dinheru bai? Kenha ki sabe li pa risponde-m? Nhos risponde-m, djentis. Nhos risponde-m. Na undi dinheru bai? I tanben un koiza, djentis, N sa ta fala ku nhos un koiza muitu asériu. Imigrantis sa ta ser idiota na Facebook. Gosi li, nu ka pode ben ataka Abraon, ben faze. Anos, Abraon dja sta karta diskartadu. Abraon já era. Ka nen perde tenpu gosi ku ben ku xuxadera, ku trosa, ku koizas di Abraon Visenti, kel-li, kel-la, di Ulisses, di ka. Kel, kel ki kontise, nhos obi li, kel ki kontise na kanpanha dja bai. Gosi é pa nu pensa na futuru. Sta, anos nu sa ta ben pensa na ben Perde tenpu ku Abraon Vicente, ben perde tenpu kanpanha di praia, ben poi keli kela. No, djenti, nu ka tene tenpu perde tenpu mas. Anos nu ten ki avansa, nu ten ki aselera Kabu Verdi. Anos nu ten kondisons di aselera Kabu Verdi, pa nu ta aselera nos familia. Nu ta poi kumida na meza di nos familia, nu ta poi agua, nu ta poi medikamentu, nu ta poi ropa, nu ta poi kadernu pa skola, nu ta poi muxila. Abo bu ka Nunka un pulítiku di Kabu Verdi pensa na ben faze un kumunikason pa imigranti, pa fla imigranti, nhos ki é salvason di Kabu Verdi. Nunka nu odja. Nhos odja un koiza li, ta agradsedu fransês, ta agradsedu Mérka, ta agradsedu kes kes país ki ta da apoiu, Nasons Unidas ki da monti dinheru, kel otu, Austrália, kili kela. Dinheru ki imigranti ta poi na Kabu Verdi ka ten nun país na mundu ki da Kabu Verdi. Pamodi xinês nunka da-nu Kabu Verdi da dinheru. Xinês óra ki e da-u, e ta da-u e ta da-u liton, e ta toma-u porka ki ta pari liton. Dispôs, óra ki kel liton ki e da-u ta krese, e ta torna da-u más otu liton, e ta toma-u kel porka. Nton, nhos obi li, Ninhun país na Kabu Verdi ka da Kabu Verdi kel ki imigranti ta da, pamodi tudu país ki da Kabu Verdi dispôs ten un dívida, ten kontrapartida. I imigranti ka ten kontrapartida. Imigranti inda ta txomadu di besta, di buru, di kabalu, di ignoranti, di trividu, nu ka pode papia, anos pa pa na nos tera, nos tera ker dizer, anos nu ta fladu pa no ken ki di Fransa ta fla ba bu tera, ba Fransa, bo i ka la ku ta vive, kel otu, abo i ka na Merka ku ta sa kuze ku sa ta ben inxinanu, ba Lixenburgu, ba Suísa, kada algen ki ta sta na un kau, bu ka pode papia. Ma bo ta skese ke bo ka ten nun sentavu na banku di Kabu Verdi. Ki ten dinheru na banku di Kabu Verdi é so imigranti. Pamodi algen na Kabu Verdi, pursor ka pode ka pode ten dinheru na banku Kabu Verdi, dinheru ka sta. Abo dinheru, vensimentu di un prufesor ku vida mosa karu na Kabu Verdi, e ka ta pode ten dinheru, e ka ta pode ten, a non ser se ta fai kurupson e ten otu negósiu au ladu. Funsionárius, funsionárius di obras públikas ki ta trabadja na na kes monti instituison ki es ten la, koitadu des. Es é obrigadu a faze korupson pamodi saláriu ka ta txiga. Un kilu di tumatu 500 skudu. Nhos responde, un kilu di tumatu oji sta 500 skudu, 550 skudu, ki algen manda mensajen. Mo ki ta txobi, tumati ta subi di presu. Abo mandioka, sabola, tumati, pimenton, kel é kes produtu ki ta da na Kabu Verdi más karu di ki kel ki inportadu. Nton, kuzê ki kuzê ki N sa ta fla nhos? Bu ta bai téra, es ta trata-u, es ta trata-bu mal. Maria Alves, bu ta tratadu mal pamodi é sin ki es foi inxinadu pa es tratadu. Kel-li ta kaba. Imigranti dja korda. I nes lejislativa ki sa ta ben ten li, djentis nu tene un trabadju a sériu pa nen trabadja. Nu tene un luta du futuru di nos fidju. Imigranti, nunka ka bu luta pa partidu. Nunka Ka bu luta pa partidu. Luta pa bu fidju ten padás di txon na Kabu Verdi. Luta pa bu fidju kontuina bu enpreza, bu indústria ô fábrika, otel ô u ki for na Kabu Verdi. Luta pa invistimentu di bu família. Ka bu luta pa nunhun partidu, pamodi nunhun partidu ka sa ben luta pa bu fidju ten algu na Kabu Verdi. Es ka ten, djenti, partidu ka ten kulpa, pamodi es ka ten es puder, es ka ten es kapasidadi. El, nu ka tene ninhun kondisons di ba Kabu Verdi. Fla un imigranti di Merka pensa ba Kabu Verdi gosi li, el ta fla-u kuzê ki el ta pensa. Bu ten ki paga renda li, bu ten ki paga insurance, bu ten ki paga karu, bu ten ki paga tudu koiza, mininu ki skola, bu ten ki paga tudu li. Po a Kabu Verdi bu ta ten asves bu ta féria di 30 dia, di 15 dia, di 20 dia, otu ta bai ta ten 45 dia ma ka ten vensimentu na stranjeru pagu pamodi na Merka ka ta dadu si bu ka trabadja. Nton kuzê ki N sa ta fla nhos é di muita inpurtánsia. N sta ku dor, mas N sta li ta papia pamodi é xintadu. Má si N sta trabadjaba, nen arti N ka ta pode faze, nada N ka ta pode faze. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki N krê fla nhos? Imigranti ka pode ser kel kabalu, kel besta, kel boi, kel buru pa trabadja pa otu algen ba vive na bu kusta. Modi ki é pusível? Bu ta atxa, bu ta atxa pulítiku ta entra pobri, magru, sen ninhun kondisons, família é pobri. Óra ki el ta sai di puder, nhos oia minis di MPD ta sai tudu ku enpresa. Abo go ku dinheru di bo bu ka pode ten enpresa. Nton kel-li ten ki kaba. Kel-li ten ki kaba, gentis. Pa nu kaba ku kel-li, é li na Voz di Povu ki nhos tudu sta li pa nu djunta, pa nu lava menti di kes otu imigranti, mostra txeu porkaria. Txeu imigranti tene txeu lixu na kabésa pamodi é podu lixu na kabésa. Un di kes lixu é pa fla, abo ka ta sta na, abo ka ta sta na stranjeru, abo é ka li ku ta vive, nton bu ka ten, bu ka ten opinion. Ma óra ki, óra ki da prubléma, es ta vira pa bo, es ta pidi-u dinheru. Merkadu ta da nos muitu dinheru. Alex, merkanu ta da, ta da nhos monti dinheru. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi, kuzê ki ta kontise? Ka nu ben konfundi autarkia pamodi dja ganhadu ki vida sa ba midjora na koitadu nau. Nhos obi? Ya, ta diminuídu alguns mal, ma vida ka sa ta ba midjora konsideravelmenti, non di trabadju. Abo kanbra ka pode ten enpreza, kanbra ka pode ten fábrika, kanbra ka pode, abo, abo guvernu, anu nu ka tene avion, anu nu ka tene kondisons. Ka nhos pensa, pamodi tudu algen sa ta pensa, nhos obi, ami ka kontra PAICV, mi ka kontra PAICV, se pa MPD N ta poi PAICV, kel-li, kel-li sta klaru, ma N sa dexa nhos un kuza mutu inpurtanti, algen di PAICV ten ki para di fla pamodi Kabu Verdi sta tudu amarelinha, Kabu Verdi sta tudu di imigranti, pamodi imigranti é spadjadu pa tudu ilha di Kabu Verdi, imigranti ka meste ser militanti di se ilha ô di se povu. Pamodi sta kri, nu, nu kriadu un imajen ki é partidu ki sa ia ganhar. Nau, anos go nu ten ki exiji partidu pa faze kel ki anos nu kre pa nu pode da-l votu. Si nhos ka difende interesi di bu fidju di bu kaza, akredita pamodi kel ki ta ben é pior di ki kel ki sta. Pamodi país ningen ka sabe modi ki Kabu Verdi sta. Tudu es ora ki es ganha, es ta fla sin, N ka sabia si kau staba mariadu si, nu pensaba ki di kela. Nu ka kre obi ke dimas. Nu ka kre ben obi pamodi kau sta mariadu. Kau sta mariadu, abo bu tene promesa, sima Ulisses. Ah, mi N ka sabia si TSV sta sin. Abo bu ka fla bu ta da-nu 11 avion? Abo bu ka fla bu ta da 45 mil postu di trabadju? Na undi 45 mil postu di trabadju? Na undi avion? Não, kondisons staba pior, es ka dexanu dinheru e dívida pa di. Gentis, nhos obi muitu inpurtanti. Imigranti ki ta poi na puder é nos. Na voz di povu, nu ka sa ben obi ku ninhun partidu. Pa fika li klaru, prugrama di voz di povu, pamo nha interesi é interesi di bo imigranti, é ka interesi di partidu. É li ki sta puder di imigranti. Tudu imigranti, anos é un só, inseparável, indivizível. Bu dor é nha dor. Nha família ta vive dor ki abo bu família ta vive. Di nos fidju ka ser kabuverdianu pamodi pulítiku nunka kria ninhun kondisons pa nos fidju, N flau di fidju, N ka flau di netu nin bisnetu. Nton, imigranti ka kel-li, imigranti, N ta pidi nhos un kuza mutu inpurtanti, ka nu ben obi ku ninhun pulítiku di partidus di Kabu Verdi. Nu ten ki ten nos própriu pensar, nu ten ki ten nos própriu ideia, nu ten ki ten nos própriu interesi di nos. Purki anos é un Kabu Verdi fóra di Kabu Verdi, más grandi ki kel dentu di Kabu Verdi, ten más dinheru, ten más konpeténsia, ten más spriénsia, ten melhores en todos os sentidu ki kel un padasinhu di Kabu Verdi ki sta dentu di Kabu Verdi, ki maioria di populason ta vive na pobréza i mizéria. Nível di pobréza 90 skudu pa dia. Imigranti. Mas un bes N ta fla nhos, partidu ki ta obi-nu, é ka nos ki ta obi partidu. N ten razon ô N ka ten razon? Gentis, N ten razon ô N ka ten razon? N ten razon ô N ka ten razon? Si N ten razon, gentis, konpartilha. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Xa-m fla nhos un kuza li, ki debe obi-nu, é ka so obi-nu no, pa o skuta-nu. É es ki ta dipende di nos. Anos nu ka ta dipende di Kabu Verdi. Ami si kre N ka ta Kabu Verdi nunka mas. Nha vida ta kontinua normal. N ta korta tudu nha ajuda ki N ta da pa Kabu Verdi. N ta ten un vida a talvez más diskansadu di ki N sta li ta perde nha ténpu. É ka perde di ténpu, N ta poi nha ténpu. Ami N ten más ténpu pa Kabu Verdi ki un kalker diputadu ki ten na parlamentu. Pamodi kel-li ki é parlamentu di Kabu Verde, di Kabu Verdi. Pamodi li ki sta kel algen ki ta poi kumida na méza di koitadu. Nos ki é diputadu di Kabu Verdi. Pur isu ki N sta li, N sta pripara imigranti es rialidadi ki nunka nhos inxinadu, ki abo é rei di bu família. Bu ten un reinadu, monti reinadus. Kada família ten se rei. É kel ki ta poi kumida na méza di se família. Rei ta kuida di se povu. Nton, pur isu ki N ta fla nhos, ninhun pulítiku, ninhun partidu ka sta ben sipara-nu. Ka nu dexa ninhun pulítiku ô ideolojia pulítika di partidu ben tra-nu pamodi nos dja nu da próva i nu sta da próva ku es kanal ki anos nu tene puder na mon. Nu tene puder na bolsu. Nu tene puder dentru di família na Kabu Verdi. Do mesma manera ki nu faze kanpanha, do mesma manera nu ta solidifika pa nu faze-l midjór. Óra ki nu ta da un vós, un vós di un imigranti é vós di tudu imigranti, é ka vós di partidu. Ken ki ta da vós di partidu é di tudu partidu, é es ku es. Ma vós di nos imigranti ki ka ten partidu, anos nu ka ten partidu. Anos nu ka ten partidu, sta li diklaradu. Anos nu ten, nos partidu é Kabu Verdi. Nton, óra ki bu ta abri bóka, ki bu ta pâpia, ka ten medu di ninhun pulítiku. Sima ten txeu imigranti ta fla, Ah, N ka ta kumenta na bu live pamodi. Nhos ten ki tra medu, ten ki kaba. Pamodi imigranti ka pode vive ku medu, ku un grupinhu, un grupinhu ta pô medu. Pamodi ki el ta pô medu si bo ta vive na Mérka, bu ta vive na Fransa, bu ta vive na Olanda? El ki é pa ten medu di bo. Kuzê ki pulítikus faze? Es, es troka es sistéma li. Abo si é mi ki tene pistola, ku bonba, ku arma, ku bala, ku tudu kuza, ago mi ki ta ten medu di bo? Abo go, abo go ku pédra na mon. Abo kal des ki ta ten medu di konpanheru? Nhos responde-m. Imigranti ki é mutor di dizenvolvimentu di Kabu Verdi, ka paicv, ka mpd, ka UCID. Ninhun partidu di Kabu Verdi ka pode ser mutor pamodi el é ka mutor. Abo ki dia ki un abo ta panha un tronku di arvi pa bu poi na kar pa anda, é mutor, kar ten ki ten mutor. Imigranti ki é mutor di família. Orlando Dias ba papia, Orlando Dias papia E nan ka obi se entrevista, mas so pa N abri nhos menti. Orlando Dias papia pa se partidu di MPD. E papia ideolojia di pulitiku. E ka papia pa imigranti. El e ka imigranti. El e ka e ka ta vive-l na peli. El e ka sabe kuze ki é sta lonji di familia na imigrason. 20 anu, 30 anu, otu 40 anu, otu 15 anu. Ah? Ninhun pulítiku ki sta na Kabu Verdi ka ten es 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 spriensia li ki no nu ta vive dia a dia. Nu ka pode dexa pulítiku ta konfundi-nu kabésa ku ses lokura ki es ten di mostra-u intelektualidadi. Intelektualidadi bariga vaziu ten povu na fómi. Gentis, ninhun país ka ta dizenvolve si povu ka dizenvolve. É ka partidu, é ka pulítiku ki ta dizenvolve. Tudu algen ta papia di nómi di pulítiku, ka ta papia di imigranti. Tudu algen ta papia di partidu pulítiku, ka ta papia di imigranti. Pamodi imigranti ta tratadu di stúpidu. Imigranti anos é konsideradu un stúpidu. Anos é un zeru a skerda. Pamodi imigranti ta mata kabésa pa partidu, ka ta mata kabésa pa imigranti. Imigranti é stúpidu sim. Agora N ta faze un pergunta li. Bu fidju ba Kabu Verdi? Kuzê ki bu ten na Kabu Verdi pa bu da bu fidju? É kaza? Bu fidju ka meste kaza na Kabu Verdi. Bu fidju meste fábrika, indústria, barku, avion, enprezas grandis, multimilionáriu i mininus ki ta nase na stranjeru meste pa pai ten un enpreza di aviason na Kabu Verdi. Agora bu ta fla si, Não, mi N faze un kaza, un primeru andar, nha fidju ta ben toma. Bu fidju ka meste kel kaza ki renda na Kabu Verdi é 300 dóla. Djenti, nhos odja un koza li. Na Kabu Verdi renda normal, normal, klasi média, é 30 dóla ki el ta paga. 30 dóla, 35. Pilon di kaza. Kaza di imigranti, pilon di kaza di imigranti é 30 dóla, 35 dóla. El ta da-u 300 e, 300 e tal euro, 200 e tal, e 200 e tal euro, ou, é, 300 e tal dóla pa mês. Ami xintadu, N ta faze un kanderu ku mas un, N ta faze un kanderu, N ta faze-u Xan xan ka faze un, N ta faze un kanderu ku un kolar ta da 300 dóla. Presu di abo ki ba faze kaza la Kabu Verdi. Xa mostra nhos un minti pa nhos odja li. Bu ba faze kaza na Kabu Verdi, bu paga avion, bu paga bagajen, bu tra bu tenpu, bu manda dinheru na banku, bu kunpra txon, bu koba txon, pagadu i pedreru, pagadu arkitetu, pagadu injinheru, pagadu foramentu, pagadu i karpinteru, pagadu eletisista pa faze eletrisidadi na kaza, pagadu i kanalizador, Pagadu pintor, odja bu ta gasta na minimu un 10 mil kontu pa bu faze un bon kaza na Kabu Verdi, ki é 100 mil dóla. Kel kaza ta leba-u kuazi un anu pa bu faze un kaza. Txa-m poi un 6 mês. Txa-m pô-l asi, na rapidez, 6 mês. Ora ku as rasebe renda di bu kaza, ki bo ta faze un primeru andar, kasi un rexon primeru andar, bu ten 300 dóla, 300 dóla di riba, 300 dóla di baxu, 600 dóla pa mês. Abo bu gasta 100 mil dóla, bu ta faze 300 dóla pa mês, bu ta multiplika-l pa el ba txiga na 100 mil dóla, Kantanu ki bu ta ten pa bu ten bu dinheru ki bu faze bu kaza sen fla ma renderu ta rebenta-u kaza, kaza ta meste pinta, kaza ta meste un monti prubléma kaza ta alvês nen renda es ka ta pode paga-u ka ta txiga Elvis fla 100 mil dóla ka ta txiga pa faze kaza ka ben na sin é 100 ami N poi 100 mil dóla ma N sta fla-u Ora ku ta ben odja abo e un doidu, abo e un maluku, abo e un ignoranti, abo e un zeru a skerda, pamodi bu ka ten konhisimentu di numeru, bu ka ten konhisimentu di matimátika, bu ka ten konhisimentu di statistika, bu ka ten konhisimentu di jeston, bu ka ten konhisimentu di ekonomia, bu ka ten konhisimentu finanseru, abo e kel un kaza ki bu tene la sakedu, ki e bu alegria. N ben Merka N faze kel primeru andar la. Kuzê ki primeru andar sa da-u? Kantu anu e ta da-u? Nhos risponde-m. Pur isu ki N ta fla-u, ago bu fidju sa ta toma kel kaza ki sta na Kabu Verdi? Pa un pulítiku na Kabu Verdi faze un primeru andar i renda es moradu la, kel-la ki é se rialidadi. Un diputadu ta pagadu pa mês sentu i tal dóla, ka? Sentu i tal, sentu i tal kontu. Mil i tal dóla. Mil i tal dóla N ta trabadja-l, N ta ganha-l na ménus di ki un simana. Mi xintadu N ta faze más di mil i tal dóla. Nton ka nu ben odja diputadu ta fala ah sta kili kila es gentis kabuverdianus i kabuverdiana puder di Kabu Verdi sta na bu mon ka sta na diputadu ka sta na prizidenti di partidu di guvernu di ministru ka sta pamodi es es ta ba pidi ajuda fora di país i es ten un orsamentu mens anual ki ta fazedu kel Mo kes fla orsamentu anual i orsamentu di stadu. Orsamentu di stadu pa pulitikus e un milhon di kontu. E ta da-u 10 mil dóla, 10, 10 milhon di dóla. Agora N ta faze un pergunta. Nhos, nhos obi ben kuzê ki N sta ta papia ku nhos li. 10 milhon di dóla pa pulítikus viaja, kes ajuda di kustu, otel, tudu kes koizas, ka? N ta fla-u, kual é rienbolsu ki nu ta ten ô kual é lukru ki nu ta ten di kel-la? Nhos responde-m. Imigranti ta paga di nos bolsu pa na Kabu Verdi, pa na faze kaza, pa na faze tudu. Nton nhos ten ki para li. Imigranti é mai i pai di Kabu Verdi. Imigranti é mai i pai di pulítikus ki sta na parlamentu, di diputadu. Diputadu ki sta xintadu na parlamentu é, é, é pamodi imigranti ki sta xintadu la. Otu ta bai ta ba durmi, otu nen ka ta papia. E ten senti tal kontu pa mes ki ka ninhun dinheru na Europa ou na Merka mensalmenti. Anos nu ta fazel semanalmenti kel dinheru la. Nton pur isu ki N ta flau, toma atenson, dexa di ser stúpidu, dexa di ser ignoranti. Ka inporta na kuzê ku ta trabadja, na obra ô na korta relva ô na limpa fosa ô kuartu banhu, na kuida di idozu. Li na stranjeru tudu trabadju é trabadju i tudu bu ta rispetadu pa bu kualidadi ki bu ten di un bon prufisional. Merka meste-nu, Fransa meste-nu, Suísa meste-nu, Olanda meste-nu, Purtugal meste-nu, tudu país na mundu ta kóre tras di imigranti kabuverdianu. Na undi ki kabuverdianu sta, so e ba trabadja e ta faze diferensa. Abo e un algen muitisimu inpurtanti. Agora go nhos pensa go na nhos fidju. Imigranti é besta. Nhos sabe pamodi? Imigranti ta rinka montanha di dinheru ta faze kaza na Kabu Verdi, se fidju ka ta txiga universidadi. E ka ta invisti na idukason di se fidju. Imigranti ta ba féria más di 20 bes na 20 anu. Kel dinheru di féria ta da pa paga se fidju universidadi. Imigranti ka sa pensa. Imigranti ka sa invisti na se puder, na nos puder. Ami óki N ta obi un pulítiku ta faze diskursu, N ta odja un diskursu vaziu pa imigranti. Gentis, ami N ta fala nhos asin pamodi N ten konvikson di kuzê ki N sa papia. PSDB perde dos bes ku Ulisses Correia Silva. Óra ki es perde ta fikadu kaladu, kala ta dizaparese. Ulisses fika ta faze i ta disfaze. Imigranti mantém kel mé. Kuzê ki nos nu faze, Ulisses ka sa ta faze, nos ki ta faze. Nos ki ten ki evakua algen pa Senegal. Imigranti é idiota pá. Zé Luís ta fika kontenti, sa salva povu, nsa keli keli. Zé Luís, bo ka ten legitimidadi pa kela, bo ka votadu, abo ka ten puder di faze kela. Agora, nos dor, nos mágua, nu ta djudau. Nu ta poi nos dinheru pa bo. Zé Luís é ka rik, Zé Luís é kebradu. É kebradu quer dizer, nos imigranti nu ta trabadja. Zé Luís ka ten, ka ten, si ningen ka da Zé Luís dinheru, ta, ka ten, ka ten evakuason. E si ningen fla nu ka sa ta da mas, asosiason ta kaba. Nton el é ka votadu pa kela. Nton pur isu ki N ta fla-u, nhos toma atenson, bu tene un puder dentru di bu mon ki Deus pô-u el. Deus ka trau di Kabu Verdi pa bu ben fika skravu di Kabu Verdi. Nha jenti, kel-li ki raiu di povu ki nos é. Abo ta tradu di mizéria pa bu ben bira go skravu di kes algen ki sta na mizéria. Abo nos nu tradu di Kabu Verdi, Deus tra-nu di Kabu Verdi, traze-nu filhu pródigu, traze-nu stranjeru. Pa nu nu ka tinha trabadju, nu ka tinha suguru, nu ka tinha reforma, nu ka tinha ninhun kondisons di sta na Kabu Verdi, ka sin? Pur isu ki nu sai di Kabu Verdi, ka sin? Agora, ó ku txiga go stranjeru, go bu ta bira go skravu go di Kabu Verdi. Mi kel-li N ka ta persebe. Kuzê ki sta pasa, imigranti? Imigranti, nhos responde-m. Agora, imigranti ta ben briga ku mi pamodi é MPD, kel otu é PSDB. Kel-li é un stupidez konplétu. Kel-li é maior loukura ki ten. Abo ta sai di mizéria pa bu midjora bu vida, kau ta bira go skravu di kel mizéria ki bu staba. Abo sta pior di ki, purke kuzê? Eli, bu tene bon sapatilha, bu tene dinheru na bolsu, bu sa ta ba Kabu Verdi, bu sa ta paga ronda, bu sa deta ku monti mudjer, bu sa ta faze kel-li, bu sa ta faze kaza, bu sa faze kel-li. Abo nada inda bu ka faze pa bo. Pamodi bu ka konxe bu direitu. Bu ta ba banku es ta tratau mal, bu ta ba finansas es ta tratau mal, taksista ta robau, es ta dau ku presu. Bu ta ba faze un konpra na mini na supermerkadu ô na mini merkadu ô na un kalker lugar. Algen ta trata-u atendimentu di pa imigranti nhos sabe modi é, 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 é un atendimentu pésimu pa nu ta vive na país desenvolvidu ki ten bon atendimentu bu ta ba nhos imajina bu ta ba Sukupira ba kunpra un kilu di tumati un kilu di tumati sta 1500 sta 550 skudu oji ki algen fla-m 550 skudu Como bo imigrante ta fala 700 escudo, que é 7 dólar, ka nada na bo. Quer dizer, nu ta robadu em todo sentido. Próprio bu irmon, bu família, ki tem negócio, bu ta ba um restaurante, si bu ka cuidado, Deus bu ta ba um restaurante, si bu, ou um bar, bu ta bebe, bu ta toma bu moco, pequenas, pa li pa lá, si bu ka cuidado, conta ta bem lá di riba, ma bu tene dinheiro. Imigrante tem ki para des estupidez. Anos é pa pulítiku adora-nu. Kabu Verdi ka dizenvolve ku pulítiku, Kabu Verdi dizenvolve ku imigranti. Pamodi antis di imigrason, Kabu Verdi nada ka tinha. Abo dispôs di kel fluksu di imigranti, txeu kaza ka tinha kuartu banhu, ka tinha sala, ka tinha kuzinha, tudu algen ta viveba. Djenti, ami N ta lenbra mi mininu, a minha kaza é kaza modi riku na mai. N tinha 4 enpregadu, 4 enpregadu. N tinha un ki éra sô pa mi, nha babysitter. Ami N tevi babysitter antis di mi Amérika, ki é pa ta kuidaba di mi. N kria na se mon. Nha mai ta, ta kuidaba di otu kuza, má N kria na se mon. I, i nha kaza ta daba kumida pa txeu kaza. Nha mai paga un monti mininu skóla. Nha sapatu ki N ka sa ta uza, N ta daba nhas, N ka ta bota na lixu nau. Pamodi nha mai ta traze mi kuza novu, nhas kuza, nton N ta da kes minis ki, ki é pobri. Pamodi nha pai ta sta na Noruega. Imigranti ki konstrui Kabu Verdi. Nhos ba Somada. Kuzê ki, kuzê ki pulítiku faze na Somada? Nhos responde-m. Nhos odja kes tudu prédiu ki ten dentu Somada. Es sô di imigranti. É João da Silva, é João da Silva, é klaru. É pamodi abo é idiota. É pamodi abo é besta. É ka pamodi bo é no, es inxinau a ser besta. E si bu papia, si bu labanta ku papia, tudu mundu ta ben kontra bo. Ah, el é imigranti, ta da pa importanti. Importanti es tudu kebradu. El go ki sta da pa importanti ta fla ma bo, ker dizer, na Kabu Verdi, pulitikus ta faze papel di vitima. Abo vítima é nos ki ta mata kabesa na stranjeru dentu friu ku jelu Ala oji dentu pamodi snow kai oji jelu kai oji nha karu ba bati na troka N ba tevi asidenti Nhos sa ta odja Ali li ta kumesa xinti dor na piskos kantu ten ki ben poi jelu nel Nton pur isu N ta fla-u es mumentu li pamodi nu ganha otarkia nu ka ganha imigranti nau. Nu ka ganha nos direitu nau. Ki sa ba tra proveitu del é partidu pulítiku ki ta tra proveitu del. Nhos ta toia tudu ta poi amarelinha, bandera di keli. Kenha ki ta papiau di imigranti? Kenha ki ta fazi live pa papiau di imigranti? Kenha ki ta falau di bu puder? Kenha ki ta falau di bu amor? Kenha ki ta falau di bu sufrimentu? Ki kenha ki ta papiau di bo? Ningen. Abo é un zeru a eskerda. Bo ki paga bu família. Ten algen ki paga na se kaza 4 algen pa ba vota na PAICV. PAICV ta rekonhise-l? Ten algen na Fogo pagadu pa vota na PAICV, na kazu di Santa Katarina, pamodi es tinha ki toma PAICV. Ten algen na Somada tanbe, imigranti tanbe, paga pa vota na kel novu kandidatu la. Ten imigranti di Mai tanbe ki paga algen pa pode vota na Nhu Norti. Francisco Carvalho imigranti djunta nos tudu na Voz di Povo ma Voz di Povo sta focadu na campanha na Praia. Anos nos objetivo era pa ka toma Praia custo ki custar. Kenha, nhos responde-me, kenha ki trau lis di toma Praia custo ki custar? É nos imigranti. MPD fika ta kunpra votu, fika ta da algen ropa, fika ta da algen kumida, fika ta da verginha, saku di simentu, ta da tudu kuza. Imigranti, bu sabe kuzê ki imigranti faze? Kel-li pa nhos fika atentu. Imigranti fika ta da família dinheru déntu di kaza, via West Union, via MoneyGram. Ka ten saku simentu, dinheru kru. Nhos sabe kantu sentenas di kontu ki dadu pa entra dentru di praia na mon di algen. pa pode ba vota na Francisco Carvalho pamodi djentis ka ba vota na Francisco Carvalho pamodi es ka gosta di Francisco Carvalho não, pamodi povu ka sa kridita na pulítikus di Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi, tudu imigranti sabe ki nu ten noju i raiba di pulítikus Kabu Verdi, pamodi nos nu ta obi pulítiku komu kuruptu. É kel-li ki é imajen ki pulítikus bende di Kabu Verdi. Pulítiku mesmu ki ta kondena kel otu pulítiku. Nhos ta lenbra di Zé Maria Neves kuzê ki ta fladu? Nhos ta lenbra di Carlos Veiga kuzê ki ta fladu? Nhos ta lenbra di Janira kuzê ki ta fladu? Nhos ta lenbra di, di Ulisses kuzê ki sa ta fladu? Nton tudu pulítiku ta ataka konpanheru pa es es pode sta na puder. Abo go, abo go ki statutu ku dadu? Abo bu ta dadu ku pou. Anos nu ta dadu ku pou, ku xikoti, ku manduku, ponta pé, karega da na txon, ma nos ki ta poi kumida na mesa di família. Es ka ta da-nu txon, es ka ta dexa-nu ten enpreza, es ka ta dexa-nu nada, ma nu, nu en plenu krizi, nu aumenta reseita di Kabu Verdi más di 20 pur sentu, nu aumenta más di 20 pur sentu di reseita di Kabu Verdi en plenu krizi di Covid. Géra di Ukránia, imigranti envês di tudu país na mundu, ekonomia reduzi. Úniku ki ekonomia omenta é di kel di imigranti ki ta manda pa Kabu Verdi. Gentis, nhos tene noson kuzê ki N sta ta fla nhos? Ki pulítiku ki ta fla nhos kel-li? Nhos responde-m. Nton, kuzê ki N sta fla-u? Kantu Covid ben, nu ka odja nun prugrama di ninhun partidu. Tidu pamodi es ka ten dinheru. Opozison é pobri. Tudu Kabu Verdi ta txora prublema di dinheru, ma imigranti ka ta txora. Bu ta, bu ta atxa algen, bu ta atxa pulítiku go riku, ma el ta txora o dinheru. Sin, o Elvis, kel ben skodje un, kel ben skodje un, nu sta so ta studa-l. Gentis, nhos obi un koisa li. Anos nu sa ta luta pa povu, anos nu ka sa ben luta pa partidu. Nhos sa ta obi? Anos nu sa ta ben luta pa povu, pa nos família, nu ka sa ben luta pa partidu. N ka sa ta ben odja, xa-m fla un koisa li, ami sa xintadu ta spera. Nsa xintadu ta spera mpd, nsa xintadu ta spera paicv, nsa xintadu ta spera ucid, nsa xintadu ta spera pp o pts o kalker un des. Pamodi es es ka sa ta briga pa imigranti. Ninhun partidu nunka brigou para os para nós os imigrantes. Nunka fizeram isso. Anos é skravu di Kabu Verdi. Sima ten povu di Ijiptu ki ta skravatizaba israelitas, anos é skravu di Kabu Verdi. Nu ka ten nun statutu di imigranti. Nu ka ten ninhun pulítika di fasilita ô di konplimenta ô di agradisimentu kada vês es ta lonba-nu taxa. Gósi pa imigranti ba Kabu Verdi ku kel taxa di karbonu, kenha ki sa ta munta avion? É algen na Kabu Verdi? Bilheti pasajen sa ben subi pamodi ta kobradu la 500 skudu. Na tudu imigranti da Kabu Verdi. Ora ku munta taxi, bu ta pagadu la. Nton, kuzê ki ta kontise? Imigranti nunka foi organizadu. Imigranti ka meste kria partidu. Imigranti é Kabu Verdi. Imigranti ka meste dividi. Partidu ta signifika parti, pa dividi. Anos nu ka meste partidu. Anos nu meste pa povu ten kumida na meza, pa kriansa ten skola, pa pa koitadu ten saúdi, pa ten pa ten ospital, pa ten ivakuason. Nu prisiza pa imigranti ten investimentu pa da mon di obra, pa ten trabadju. Anos nu prisiza di resgata Kabu Verdi na nos mon. Ainda sa ta luta pa PAICV, pa MPD, pa UCID, pa kili, ma es ka ta resgata Kabu Verdi. Porque sempre historialmente estrangeiro ki ta dadu oportunidade na Kabu Verdi. Imigrante ka ta dadu oportunidade. Pamodi, ele, N ten un imigrante ki é nha amigu, el ten milhões di dólar. El fla-m, Alex, el mostra-m, el fla sin, N tene kel prujétu li ki é pa N poba un avion na Kabu Verdi pa ta fazeba un enpreza pa ta leba avion, avion tudu li fretadu, ki ta fladu leasing, el faze wet leasing na se prujétu. Wet leasing é ku tripulanti, ku tudu kuza, konbustível, tudu kuza. El fla, el ba Kabu Verdi, el nkontra ku ku ministrus, ku kes governantis, pamodi dja el tene un enpreza ki sa ta aluga-l avion ku tudu ses afazeris, tudu ses tripulantis, konbustível i manutenson, tudu. Kel avion é moda un iasi ki ta mora na Somada, ta ben ta fika da praia, Somada, praia, Somada, praia, Somada, ô Tarrafal, ki ta, bu sa ntende? Nton, el fla ki kel avion ta dislokaba Mérka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Mérka. Sô kel-li, Mérka, Kabu Verdi, Kabu Verdi, Mérka. Kuzê ki pulítiku fla-l? Pulítikus di Kabu Verdi é ladron própi. Xa-m fla nhos asi. Kuzê ki pulítiku fla-l? Pulítiku quer dizer governanti di MPD, bandidus i kuruptu. Fla-l si, no, bu ten ki paga-nu. El fla, no, ami é ka nhos ki N ten ki paga. Ami N ta paga enpreza na Mérka ki ta, ki ta, ki ta disponibiliza tudu. Agora, ten kes taxa, ten kes tudu ki bu ta paga ki é institusionalmenti, ki é na lei. No, guvernu di Kabu Verdi, algen di dentu di guvernu fla, no, bu ten ki, bu ten ki da mo fitxadu, bu ten ki paga. El fla, no, el ka ta faze. Nton, el konjela kel voo di Mérka pa Kabu Verdi. Nton, é kel-li ki é storial. Karega un barku di Mérka pa poi na Kabu Verdi, ma su ta poi kel barku anda. Anos ku margo barku, barku novu, ku, ku tudu tripulanti, ku kombustível, ma u tene dinheru, mutor, tudu preparadu. Agora, go, kuzê ki ta poi barku ka ta anda? Lisensa. Kel un papelada ki es ka ta da-u i bu ten ki ba kunpra pulítiku pa bu paga dinheru pa bu barku pode anda na mar. Barku ta anda na, ka na mar, é na guvernu. Pamodi abo barku é pa mar, agora bu ta fika ku barku riba di tera, ka ta entra mar, pa es ka ta dau lisensa pa bu barku faze kumérsiu, ki bu ta paga inpostu, taxas, tudu kes kuza, pa kon ki Kabu Verdi dizenvolve pa sirkula. Elvis, ami sa flau pa mantene informasons. Mi si kre N ta traze kel algen li pa live, ate N ta ben konvidal pa live pa el papia sobri se projetu. Asin nhos ta pode odja, purki el é imigranti, pa nhos pode odja ki é tristi. Nton, pur isu ki N ta fla-u, é ka pamodi, nhos obi un kuza, é ka pamodi el, na 90, MPD ganha, tudu algen, MPD, MPD, na 2000, Ulisses i José Maria Neves ganha, uma, kili, kili, 2016, Ulisses ganha, tudu algen, MPD, kili, kili, tudu kambra, es toma monti kambra, 2020, i divididu, MPD si kre fika di riba, es ganha, i agora, 2024, PICV, pamodi nos imigranti, nos tudu povu, nu ka sta kontenti ku guvernu, nton nu ka kre es guvernu li. PICV, kes reprezentanti di kanbras di PICV ganha. Tudu algen é PICV gosi. Gentis, ka bu ser di partidu. Kabu Verdi ka ka ba seu nau. Kabu Verdi ka ba lua nau. Nhos ka sa ta ben odja grandi koiza na Kabu Verdi nau. Abo nhos pensa pamodi ganhadu Kabu Verdi dja muda, ta ten konboiu, ta ten avion, ta ten barku. Nhos odja kela? Kela ka sa ta ten. Gente, nhos obi li. Não tem ministro que ka tem caráter. Nhos obi li. Abo kes tudo, tudo, tudo ilha ganhado. Agora, ele, próximo mandato não tem, não tem ganha guerra, fazer o que fazer. Não tem ganha esse problema ali. Pamodi, kuzê ki ta faze? Nu tene políticos, tem político que ta trabalha sim, é ka pamodi tudo é bandido, não, tem político que ta trabalha. Ten pulítiku ki é ménus kuruptu. Mi N sabe txeu kuza. Ami mandadu risibu di prédiu ki pulítiku kunpra, N fla, Kredu! Dinheru ki nunka más dja kaba. Fikadu bóka kaladu. Nton, kuzê ki N ta fla nhos? Nu ten ki muda es mentalidadi. Anos nu ka sa ben difende pulítiku, nu sa ben difende nos fidju. Nton Kabu Verdi é un Kabu Verdi para todos. Nton nhos tudu ki sta li, nhos da un dedu pa altura, purki nos imigranti, nos nu ka ten liberdadi na nos país. Ka ten nun pulítiku ki ta ben konvense-m ki imigranti ten liberdadi na Kabu Verdi. Ka ten liberdadi nau. Bai un mudjer. Pamodi tene karu paradu, mal paradu, pulísia bai, N ka si kuzê ki el fla pulísia fla-l, el fla pulísia un kuza sinplis. El fla, ok, nton N ka sabia, un kuza sinplis ki el papia ku pulísia. Pa pulísia bai nel di manera mariadu, el fla pulísia un kuza ki ka ten pé, ka ten kabésa talvês. Pulísia ratxa-l un par di bafatada el dentu se karu. E ka prende-l, el ba di skuadra. Na Merka pulísia ka ta da-u bafatada, pulísia ka ta da-u soku, pulísia ka ta da-u pontapé, ma na Kabu Verdi pulísia ta dadji na imigranti. I si bu papia, es ta djunta propi, es ta da-u pa es mostra-u ma es ten puder di da-u. Agora bu ta bai kontributu di dinheru na banku, kel pulísia, ó ku oi se konta ku konta di bo, abo tene mas kontributu pa Kabu Verdi di ki kel pulísia. É ka só pulísia, N ta fla en tudu árias. Un momentu sa na pulísia ki. Nton, pur isu ki N ta fla, es imigranti di gósi ka pode ser skravu. N ta para pa li, é kel-li ki é mensajen di oji. N tene, N sa, N sa xinti un poku si tristi pamodi kuzê ki kontese oji ku asidenti. Nha sonha nen trabadju N ka bai. Alin ku piskos di dor ta ben omenta-m di tardi, di tardinha li, pamodi sa sa kuatu óra, kuatu i 30. N sa ta odja ki N ten ki ben poi jelu, N ten ki ba deta, N ten ki fazedu masaji, ki é nha mudjer. Nha mudjer tanbe sta na karu djuntu ku mi. Ami tanbe axu eu ki N ten ki fazedu algun masaji si sa xinti algun dor. Nu tene karu na garaji, tudu rabentadu. Nu tene manhan, nu tene un vida di tormentu. N ka ta pode ba trabadju manhan, ma N ka ten karu. Mi N ta mora lonji di nha trabadju, kuazi 30 minutu di konduson. Mi N ka ten karu, ka ten meiu di transporti pa bai la. Mi pa N labanta 5 óra, ka ten Uber, sa snow, sa jelu pa tudu kau. Ka mi N tene dor, N ka pode ba trabadju pamodi pode agrava manhan. Nha sa ta odja, nha sa kantu dinheru ki N perde, nha sa ta odja kantu stress ki N tene, nha sa ta mágua. Nhos sa ta odja, nhos odja algun partidu, algun guvernu, algun ministru, algun diputadu, algun i algen di partidu fla si, no, i xa N djuda Alex, nhos odja? Nau, é tudu riba di nos kusta. Anos óra ki kontise un kuza mal ku nos, é riba di nos. Óra ki nos fidju ba kadia, é riba di bo ki ta fika. Óra ki fidju matadu, é riba di bo. Óra ki bu fidju entra na droga, é riba di bo. Nu ka sa ta odja ninhun pulítiku ta ben djuda, nen ken ki sta na Kabu Verdi, konta más fóra di Kabu Verdi. Má nos, óra ki nu odja algen na kama ta móre na Kabu Verdi, nu ta paga dinheru pa da pa Senegal. Pa nos nu ten kurason. Imigranti é kurason di Kabu Verdi. Dja nhos ka nhos ka atxa kel-li? Imigranti é kurason di Kabu Verdi. Si bu ta konkorda, da un dedu pa altura. Ok? Si bu ta konkorda, da un dedu pa altura. Gentis, si bu ta konkorda, da un dedu pa altura. Si bu ta konkorda. Ami N ta konkorda. Imigranti, imigranti é kurason di Kabu Verdi. Imigranti é speransa di família. Imigranti é sonhu di família. Óra ki un imigranti ta ben, el ta pensa si óra ki ben pa N djuda nha família. Pulítikus óra ki subi puder, otu nen bu ka ta odja. Ses karu bu ka ta pode entra na el, es ka ta para ku bo, es ta muda di zona, es ta fika es ku es. Es ku es. Imigranti ta bai ku dinheru, ta vive djuntu ku koitadu. Ken ki é di Somada, ta Somada. Kel ki é di Mai, ta ba Mai. Kel ki é di Brava, ta ba. Nos nu tene kondisons, ma nu ka ta bandona nos povu. Agora, pulítikus dentu di Kabu Verdi so subi podu ministru, bu ka ta odja-l más na bu zona. Se bu amigu di infansia, el dja é ka bu amigu. Bu ka ta pode odja-l. Bu ta pidi-l un favor, el propi ka ten tenpu pa bo. Nu ka pode mata kabésa pa algen ki ka ta valoriza-u. Bu ka pode ser skravu di un algen ki é bo ki ta trabadja, ki ta da-l tudu kuza. Ker dizer, imigranti dja torna povu parazita. Povu kabuverdianu é un povu parazita moda guvernu di Kabu Verdi. Guvernu di Kabu Verdi ta vive di pidi pa stranjeru. Stranjeru ki ta manda dinheru. Nasões Unidas i ONG ki é ONU, Unicef i país, diferenti país União Europeia i Luxemburgo é país ki ta manda ki ta da-s dinheru. I nos família ta pidi-nu dinheru. Governu ta pidi dinheru pa nos família, dinheru ka ta txiga na família. Japão da arroz bendedu nos família arroz nos ta manda dinheru pa família pa kunpra arroz na governu ô kel ki governu dadu pa es pode kume ma arroz dadu pa povu é, é ridíkulu. Ka tevi un prugrama di governu ki é barku na avion pa fla si nau kes famílias más pobri identifikadu kada un des ta toma un 10 kilu di arroz pa es da povu pa kume. Es é tão mau ki kel ki es dadu pa djuda povu pamodi pobreza dispôs di covid 19 i duranti covid 19 dadu monti dinheru povu bira más pobri más koitadu pamodi pulítikus di Kabu Verdi ka ten sangi na odju pulítikus di Kabu Verdi ka sta priparadu spiritualmenti pulítiku seku É ka tudu, ma maioria. Ami óra ki un pulítiku ta txiga frenti di mi, el sabe ki el sa ta txiga frenti di un rei, el sa txiga frenti di un konbatenti, el sa txiga frenti di un algen inpurtanti. É ka mi ki ta kóre se tras, é el ki ta kóre nha tras pa el faze fotu ô pa el da monzada. Pur isu ki kantu Ulisses Correia Silva, N ka skese kel-li, El ben Merka N ka resebe-l na nha mesa. Algen fla, Alex, bu faze mal. N faze dretu ki N ka resebe Ulisses pamodi é ka dignu di ser resebidu. Si ami N ta luta pa koitadu, mo ki N ta resebe un algen ki ta da nha povu pobreza pamodi el é primeru ministru? Gentis, kantu Ulisses diriji pa nha mesa, ami N sai di mesa, un minina kore fla, Ala Alex la ta bai. N fla, Nau, dexa-m en pas. N bai Bon, kel-la foi un vergónha pa mostra-s pamodi ten imigranti ki ten karáter, ten kabuverdianu ki ten karáter. I N ta pidi más un bês, óra ki N sta na un iventu, pa ka leba-m pulítiku ki ta da nha povu pobréza i mizéria. Es tudu pulítiku ki ta ba nha méza ten ki ser pulítiku ki ta difende pa povu. Mi N ka meste algen asasinu di nha povu pa ben faze fotu ku mi pa ben ganha pa ben e ta ganha pamodi ami ami un imigranti ami N ka ami N ten valor abo tanbe bu ten valor ma abo bu ka sabe abo gosi li si Ulisses faze fotu ku mi facebook ta vira kabesa baxu si abo Vicente ben Merka faze fotu juntu ku mi el ta fika kabesa baxu pamodi pamodi ami N sabe ki N ten puder abo tanbe bu ten puder. Ma bo ka sabe si bu ten puder. Bo ka sabe di bu puder. Abo, abo bo ki ta kore pa fai fotu djuntu ku guvernantis. Ami é kontráriu. Ami, imigranti i pulítiku ou dirigenti ki ta kore pa ben fai fotu ku mi. Si e ka ben fai fotu ku mi, N ta larga-l, N ta ignora-l. Ami N ka ten nada a ver kel. Ami N ka sta ganha nada ku ninhun pulítiku. Ami nha imajen é ka, é ka ninhun pulítiku di Kabu Verdi ki ta faze-m. Zé Maria Neves ten fai fotu ku mi, é el ki, el ki ta ganha ku mi, é ka mi ki ta ganha kel nau. Anho nhos ta pensa o kontráriu, pur isu ki nho, pur isu ki nhos ka ten konsiensia di valor ki nhos ten. Ami di kada un algen ki txiga na mi pa faze fotu di Kabu Verdi, ka imigranti nau, N ka kere imigranti nu ta faze nos fotu, N ka kere koitadu nu ta faze fotu, i el ki ta promove-m, pamodi el é povu. Agora, pulítiku, pulítiku é mi ki ta promove-l. Pamodi ki un pulítiku ta ben faze fotu ku mi? Kual é bu objetivu? Mi N konxe-u? N trabadja ku bo? Ami bu da-m algun dinheru? Ami bu da-m algun kuza? Hã? Responde-m li. Ami é si ki N ta pensa. Ami N ka kere algen ki ben faze fotu ku mi, un grandi algen ki tene djuntu ku el. É sin ki é pa bo bu pensa tanbe. N ka kere pulítiku ki txiga na bo, tantu bispu, arsebispu ô pastor. N ka kere algen. Pamodi ami é un imigranti ki ta luta pa povu di Kabu Verdi. Mi N ka meste ninhun partidu pa ileva-m. Ami é diputadu nomiadu pa Deus. Ami é un sidadon fetu pa Deus. Ami é un sidadon kabuverdianu, Deus ki skodje-m. Ami é un bandera di Kabu Verdi. Sin ki é pa bu pensa. Abo kel ki sa ta fala di mi é kel ki abo tanbe bu ten el. Abo Deus skodjeu teneu li na Merka, ma abo é kabuverdianu. Ma bu ka sabe, abo go bu tene bu kabesa pa skravu, ami é ka skravu. Ami ka ta tratadu komu skravu. Ami N ta ba Kabu, abo tudu imigranti ora ki ta ba Kabu Verdi dibi ta serba risibidu di tapeti burmedju na txon, na se zona, na tudu lugar. Ma imigranti kuzê ki ta faze? E ba kume mininas. Imigranti sa ta pensa ba paródia, ba diskoteka. Asin bu ka ta ba ninhun lugar. Bo ka ten un kontributu psikososiokultural. Ami pa N xinta na un kafé na Kabu Verdi pa N toma un kafé ku un algen, ku un pulítiku ô ku un skritor ô ku un prizidenti ô ministru na méza, é el, é mi, é mi ki ki é imajen di kel méza. Abo é sin ki é pa bu pensa. Si el ka kre ben xinta ku mi, el ta xinta pa la mi. N tene nha dinheru, N ta fitxa nha trankuilu, N ta bai nha kaminhu, nada ka ten. Ma, pur isu ki N ta fla-u, abo kel ki N sa ta fla-u di mi li, N sa fla-l di bo tanbe, pa bo imigranti. Anos nu ben djobe, anos é ribanhu, anos é ovelha ki sai di ribanhu, ben djobe agu i kumida pa da povu, pa da kes otu ovelha kumida. Abo PICV ka vaziu, MPD ka vaziu, o CID ka vaziu, PP ka vaziu. Pelu kontráriu, kes kel partidu pulítiku ki ki ka faze nada na Kabu Verdi, ki tene tudu fora di Kabu Verdi. Nhos tene sentidu kuzê ki N sta fla nhos? Ma mi N ka sa ta fla nhos ke mi é kóntra PICV. Nau. N sa ta N sa ta mostra-u bu putensialidadi, bu liberdadi. Bo bu ten ki ten konvikson, bu ten ki ten konsisténsia. Nhos odja, pulítiku ta podu na puder, tudu algen ta kóre se tras. Óra ki koredu ku el, gósi ningen ka kre Abraon, ningen ka ta djobe-l. Kenha ki sta djobe Abraon? Kenha é Abraon? N ka sta ta pâpia di el di un manera pa N pô-l pa baxu, nau. N sta mostra nhos en termus statutu di pulítiku. Non di Abraon, non di Carlos Veiga. Carlos Veiga, nhos ta lenbra na dimokrasia, ka? Na 90, el éra primeru-ministru. Tudu mundu tras di Carlos Veiga. Non di Carlos Veiga sta, sta duenti gosi na Portugal, fladu ka. Non del, non di kes pulítikus di Kabu Verdi, non des. A es, a es é mau bentu. Só perdi puder, dizaparese. Gosi N ten serteza ki Abraon propi, Abraon sa ta kóre di algen. Pamodi txeu algen ta faze fotu, ta, ta filma-l, se sa faze un kalker kuza, pamodi e ka ten puder. Ali li, N tive asidenti oji, N pode sta na simitériu ô na ospital, mortu ô paralizadu na kama. Kali li, kali N ku nhos li ta papia. Pur isu ki N ta fla-u, es mumentu é ka mumentu di partidu. Es mumentu é, é, é mumentu di bu konsiensializa bu pesoa, pa bu inkontra kel simenti ki Deus pô-u. Gósi é mumentu di bo ser kel ki Deus faze-u pa bu ser. Pa bu diskubri ki abo é ka skravu di Kabu Verdi, abo é ka stúpidu, abo é ka besta, abo é ka buru, abo é ka kabalu, abo é ka baka. Abo é ka skravu di Kabu Verdi. Abo é puténsia di Kabu Verdi. Abo kar sen mutor ta anda? Abo é mutor di Kabu Verdi. Abo é bandera di Kabu Verdi. Abo é enbaixador di Kabu Verdi. Abo é primeru ministru. Abo é prizidenti di Kabu Verdi. Kada un di nos imigranti. Pamodi undi nu bai nu ta finka nos lingua i nos kultura i nos bandera. Agora, gosi di ba banku a roba, bu pegadu, bu ten ki ser ki es ta fla-u. Es ta fla si, un kabuverdianu ba roba e mata seti algen dentru di kuza. Tudu mundu na mundu ta fladu Kabu Verdi, Kabu Verdi. Ma so ki é un notisia negativu. Ma é bo, ka ta fladu so bu nomi, ta fladu bo é di undi. Pur isu N ta fla-u, toma atenson imigranti. Na stranjeru, es tene tudu odju na nos. Es tudu es sabe di inpurtánsia. Kuzê ki ta faze-nu ser kabuverdianu na stranjeru é kel-li. Nhos obi li. É kel-li. Kel-li é stadu di Kabu Verdi ki sta li. Tudu kabuverdianu ki ten kel pasaporti li, pa bu entra Mérka, bu ten ki entra ku kel pasaporti li. Pa bu entra Europa, agora, óra ku ten bu pasaporti di otu país, Bu ta ten dupla nasionalidadi, ma kel-li ki ta faze-u sai di bu país. Sen kel-li bu ka ta sai. É un akordu di Stadu. Ka ten nun país na mundu ki ta xa-u entra se país sen bu tene kel-li na mon. Pamodi es ta txoma-u ilegal ô rifujiadu. Bo ka entra pa frontera sima di Méxiku ki es ta entra ta salta muru, otu ta nada na riu, ta ben sen dukumenta. Nos nau, nos pa nu sai di Kabu Verdi pa nu bai Mérka ô Europa, nu ten ki ten kel-li, nu ten ki ten viza, nu ten ki ten un akordu di stadu na Kabu Verdi, enbaixada. Abo é kon kalker algen. Abo é un bandera di Kabu Verdi. Ka ten un imigranti ki sai di Kabu Verdi sen pasaporti. Kel-li, kel-li é stadu di Kabu Verdi ki ta reprezenta, é ka partidu. Pur isu ki N ta fla algen di paicv, algen di mpd, algen di ucid, nhos ka foi inxinadu, nhos nunka nhos foi instruídu ki abo é un kabuverdianu, abo é Kabu Verdi, abo bu inxinadu pamodi abo é paicv, abo é mpd, kaba abo é kabuverdianu, é ka si nau. Nos tudu nu ta goza di kel un li, un povu, un só nason. Ka ten divizon di un partidu ku kel otu partidu. Kel-li ta ditirmina nos é un só. Nton, pur isu, ka nu dexa ningen di ninhun partidu minimiza-u. Di ninhun partidu, nun pulítiku, ninhun menbru, di ninhun! Pamodi abo, abo é stadu di Kabu Verdi. Bu ka inxinadu. Algen ta fla, mi PICV ti móre, mi MPD ti móre, mi kel-li ti móre. Abo é estúpido. Nhos diskulpa-m. Tudu algen ki ta fla el é un partidu ti é móre, abo é estúpido. Abo é ignoranti, bu ka ten konhisimentu. Nunka ka ser un kuza ti bu móre. Ser algen. Valoriza bu kabésa. Valoriza bu família, bu direitus, bu diveris i nova jerason ki ta nase di bo. Kel-la sin, nen bu fidju ka bu ser el ti móre, pamodi si bu fidju panha pistola pa mata-u, stan bu ta mata-l. Agora algen ta fla, ami, ami, ami MPD ti móre. Bu ta sai ku faka na mon, ku maxin na mon, ta disfila, ta fla pamodi si un ntrividu papia N ta mata. Bu ten kla bu sta duenti. Bu ta atxa imigranti ta fla sin. Tanbe un koiza, nhos obi li, nes lejislativa li sa ben ten un transformason. Nu kre odja un Kabu Verdi midjor. Pa nu odja es Kabu Verdi midjor, nu ten ki djunta tudu djuntu pa nu luta pa un Kabu Verdi midjor. Pa nu sabe na undi ki nu ta poi nos votu. I tanbe nos familia na Kabu Verdi pa nu sabe pamodi kanpanha, kanpanha é rabulisu. Ka ten ningen ki konxe pobreza di bu familia, di bu kumunidadi más di ki bo. Ka ten ningen. Ninhun partidu, ninhun prizidenti di partidu ka konxe mizéria di bu família más di ki bo ki ben di déntu kel família. É pur isu ki es lejislativa li, es lejislativa, nhos obi li, es lejislativa ki sa ta ben ten li, nhos para li gentis, es lejislativa ki sa ta ben ten li, Sa ben ten un mudansa psikososiokultural kabuverdianu. Na Voz di Povu li, ninhun imigranti ka ta vota atoa. N ta torna ripiti, ninhun imigranti ka ta sta na stupidez li pa ben vota atoa. Nu ta vota na kel ki ta djobe nos família, ki ta djobe imigranti, ki ta valoriza imigranti. Dja nu ten storial di 34 anu di dimokrasia. Nunka parse un guvernu ki da imigranti prioridadi. Pamodi? Pamodi imigranti abo abo é estúpido ki es ta tratau, es ta tratau di ignoranti, abo é un zero à esquerda. É sin ki polítikus ta tratanu, é sin ki governantis ta tratanu. Kuzê ki ten ki nu ka ten avion pa na Kabu Verdi di Merka? Pamodi? Nhos faze es pergunta sinplis. Nhos faze es pergunta sinplis, pamodi ki nu ka ten avion di no pa di Merka pa Kabu Verdi se nos nu ten kel lisensa ki é tops, ki é viajen transatlantiku, ki é nos é 5 país, un di kes 5 país di Afrika ki ta voa pa Merka. Pamodi ki pulitiku, guvernu di Ulisses ka da-nu avion pa leba-nu pa Kabu Verdi? Pamodi? Nhos responde-m, kel-li ka ten nun justifikason. Úniku justifikason pamodi nos é besta. Pamodi vós di povu ka izistiba. Guvernu ki ta ben entra a sigir, pa nu vota na el duranti kel anu interu di 2025, nu ten ki ta poi nos kuzê ki nu meste tanbê. Uma mon lava outra mon. Djentis aserta ô nsa eradu? Nu ka pode vota si anos nu ka ten benefisiu di u ki nu sta vota. Nos nu ta vota sen nu sabe benefisiu ki nu ten. Kel-li ki é lokura, pá. Mo imigranti anos é besta, pá. Anos nu ta vota pamodi sa festa, sa txeu algen ta manda boka, kel-li kel-la. Abo nu ta fla, ki ritornu bu ten? Ki ritornu? I tanbe, ka nhos skese kel-li. Grasa a nos ki ka obi kel kurupson ki es sa ta planiaba pa kel autarkia. Es sa ta odja mo ki nu ten puder. Nhos odja ki PALOP o PLP, PCLP fla ki Kabu Verdi ten un dimokrasia ilevadu. Nhos sabe pamodi? Si nu ka fazeba live na Voz di Povu, Si Adalberto ka fazeba se post, si Olavo ka fazeba se post, si, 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 si Voz di Povo ka, ka papiaba sobri es bandidez i koruptu. N sa fala di korupson. N ka sa ta fala di kuza nau. Si Yuka tanbe ka papiaba, alen ki e sa okupadu, ma e faze se trabadju tanbe. Nhos obi li, nhos obi un kuza muitu inpurtanti li. Si nu ka papiaba di kurupson, algen di Kabu Verdi ka pode papia. Inda mi ki es ta leba tribunal. Mi ki ta ba tribunal. Mi ki ta oiadu komu bandidu. Anu nu, nu luta kontra bandidu, bandidu ta leba-nu. Kabu, pulítikus di Kabu Verdi pa ba studadu. É pur isu ki es guvernu li Úniku soluson ke ten é bota txabi pa da-nu txabi, guvernu pa da-nu txabi, Ulisses pa da-nu txabi. Djentis, nu tirmina live ku kel-li. Ulisses pa da-nu txabi, Ulisses pa da-nu txabi, guvernu pa da-nu txabi, pa da-nu txabi. Dja nhos da dedu pa altura, nu pidi pa da-nu txabi, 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 pa da-nu txabi. Dja nhos konpartilha, nhos konpartilha. Pa da-nu txabi, nhos da dedu pa altura, pa da-nu txabi. Imigranti, povu sa pidi txabi. Ulisses, pa da-nu txabi, pa da-nu txabi, pa da-nu txabi, pa bota txabi, pa bota txabi. Feitisu bira kontra feitiseru. Ok, txau, txau. Un beju grandi pa kada un di nhos. Nhos konpartilha es live li. Xa-m odja oji kantu algen ki sta na live. Oji ka sta txeu algen na live, nau. 2000. 200 algen na live ok para dja ver ben sta 2200 algen na live nton ta agradese nhos tudo nhos kompartilhal o máximo porque Cabo Verde é para todos so keli e também kre fla nhos ki e n faze live ta fla sobre kel asidenti ki kontise ku mi? Pamodi txeu algen ta ben sabia pamodi N kontise asimenti, otu pode da-l na kabésa, fla Alex dja móre ô Alex sta na ospital. Nhos sabe ki li na na i kabuverdianu gosta di pâpia kel ki el ka sabe. Pur isu ki N faze live antis di spludi. Pamodi alvês bu ta fla bu família pamodi ten asidenti i kel el ta fla otu algen, otu algen ta fla, dipôs kasa ta fla si, Nau, Alex sta na ospital, Alex gosi ka sta na ospital. Pamodi nhos sta sigi-m. Ka sin? Nton nhos ten ki ten nhos informason. Nton thank you, thank you. Deus ku nos. Txau, txau, Deus ku nos. Txau. Tira txabi, tira txabi, tira txabi. Pa da-nu txabi, pa da-nu txabi. Ok, txau, txau, gente. Dor na piskos go. Txau, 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 txau. Deus ku nos. Txau, txau, txau.